Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama kami Aneka Mesin, produsen mesin pengemas yang handal dan tangguh. Kali ini, lagi dan lagi Aneka Mesin dipercaya untuk menghadirkan mesin pengemas terbaik untuk pengemasan produk tempe. Pengusaha tempe ini berlokasi di Kendari, Sulawesi Tenggara. Jauh-jauh datang ke Aneka Mesin untuk memesan mesin pengemas tempe sachet. Otomatis, karena memang kami Aneka Mesin memang sudah berpengalaman dalam menghadirkan mesin pengemas tempe terbaik. Dan semua mesin pengemas dari Aneka Mesin adalah mesin lokal dengan kondisi baru dan bergaransi. Mesin pengemas yang kami produksi disesuaikan dengan bahan baku dalam negeri dengan harga yang terjangkau. Sudah memiliki sertifikat TKDN atau tingkat komponen dalam negeri agar kami ikut serta membangun pertumbuhan ekonomi bangsa ini. Mesin pengemas tempe sachet ini bisa disetting dengan kecepatan pengemasan hingga 50 pack per menitnya. Dengan berat tempe yang dikemas adalah 180 gram tiap sachetnya. Mesin dirancang dengan sistem pengemasan yang sesuai karakteristik tempe, sehingga hasil kemasan rapi, padat, dan higienis tanpa merusak bentuk maupun tekstur tempe. Dilengkapi dengan pelubang otomatis yang akan memberikan lubang-lubang kecil pada kemasan tempe untuk mempercepat proses fermentasi tempe. Seluruh bagian mesin yang bersentuhan langsung dengan tempe terbuat dari bahan stainless steel food grade, aman untuk pangan, dan mudah dibersihkan. Hal ini perlu dipahami untuk para produsen makanan ataupun minuman, bahwa unsur komponen ini sangatlah penting. Proses pengemasan bisa dilakukan lebih cepat dibanding metode manual, membantu meningkatkan kapasitas produksi dan menghemat biaya tenaga kerja. Bayangkan saja 1 menit bisa dapat 50 kemasan. Berapa banyak tempe yang bisa dikemas dalam 1 jam? Mesin pengemas tempe sachet ini menggunakan rangka dan komponen berkualitas tinggi. Mesin tahan lama meski digunakan dalam intensitas kerja tinggi. Menggunakan sistem pemanas efisien yang tidak boros daya, cocok untuk penggunaan di skala industri rumah tangga maupun pabrik. Desain mesin memungkinkan pembersihan dan perawatan dilakukan dengan cepat, sehingga mesin selalu siap beroperasi tanpa downtime yang lama. Selain itu, Aneka Mesin juga menyediakan cetak roll kemasan yang akan konsumen pakai. Jika belum ada desain, kita kasih desain kemasan gratis tis-tis yang bisa disesuaikan dengan preferensi corak tampilan sesuai dengan keinginan konsumen. Jadi tunggu apa lagi? Segera konsultasikan pengemasan produk Anda bersama Aneka Mesin secara gratis. Kami tunggu ya. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa untuk cek video kami lainnya.